Amito Araújo, eleitu ba membru Konsellu Imprensa, reprezenta jornalista Timor-Leste, substitui Virgílio Guterres. Amito Araújo, jornalista no produtór programa iha rádiu no televizaun Gardamor ne'e, eleitu liuhusi Konferénsia Nasionál Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, organiza hamutuk ho Konsellu Imprensa iha Salaun Delta Nova Comoro, Dili, sesta-feira semana ne'e, loron 27 fulan Janeiru tinan ne'e. Iha eleisaun demokrátiku partisipa husi membru AJTL no asiste direta husi komisáriu na'in haat husi Konsellu Imprensa ne'e, Amito Araújo hetan votus 66, entretantu nia adversáriu Lírio Fonseca hetan votus 38 no votus 10. Prezensa Amito Araújo iha Konsellu Imprensa atu kompleta restante mandatu Konsellu Imprensa períodu 2021 to'o 2025, substitui Virgílio Guterres, ne'ebé atualmente sai provedór direitu umanu. Membru Konsellu Imprensa eleitu Amito Araújo hateten, knaar ne'e la'ós oportunidade, maibé hanesan responsabilidade ida. Hanesan membru KI, sei reprezenta jornalista tomak hodi luta ba liberdade imprensa, liberdade opiniaun, no ba hadi'a jornalista sira-nia kondisaun moris. Rezultadu maka oras ne'e daudaun ita iha tiha ona. Ida-ne'e la signifika para ita atu halo kompetisaun entre kandidatu ida ho kandidatu seluk, hanesan ha'u ho ita-nia maun Lírio Fonseca. Maibé ida-ne'e atu hatudu ba públiku katak média no jornalista mós la'ós ko'alia de'it ka la'ós hakerek de'it kona-ba notísia, maibé bele garante mós demokrasia iha rai ida-ne'e. Prezidente interinu Konsellu Imprensa, Francisco Simões Belo, agradese ba Asosiasaun Jornalista Timor-Leste ne'ebé koopera ho Konsellu Imprensa organiza konferénsia nasionál hodi hili membru KI foun. Reportajen Selfiana Kait, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.